Wid ara yawin abrid akkin gar Lwad Ɛisi alamma d tamdint n Tizi Wezzu, ruḥ akken alamma d Tadmayt, ass n lḥedd 22 novembre, ilaq ad ḥṣun belli wid yettwalasen deg ikridiyen n l'ANSEJ ad xedmen yiwet n tikli ubelɛarus akken semman, neɣ l'escargot, ad leḥḥun s leɛqel akken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣer lḥala i ɣur ssawḍen. Akka d-tettwalim deg ulɣu-agi-ni i d-ssufɣen, iɛelqen di temdint n Tizi Wezzu, tikli-agi-ni ubelɛarus neɣ ara ileḥḥun s leɛqel, ad d-tebdu ɣef 8 n ṣṣbeḥ, anda nutni ṭṭalaben akken ad ḥebsen ccṛeɛ i s-iten-ttabaɛen akken ad rren tadrimt i sen-id-reḍlen, u diɣenni ad sen-fken lweqt akken ad rren akridi-agi-ni. Ṭṭalaben diɣenni akken ad ten-ɛiwnen di lxedma-nsen, u diɣenni ad sen-kksen les impôts i sen-id-ssufuɣen, u ad ten-ɛiwnen ad kesben akal diɣenni. Ihi wid ara yawin abrid akkin ɣer temdint n Tizi Wezzu, ilaq ad ḥṣun belli tikli s tkeryas ad tleḥḥu s leɛqel ass lḥedd di tṣebḥit di 8, mebla ccek, ruḥ akkenni arma d 12 neɣ arma d tameddit. Belqasmi Waḥed Saɛid seg Tizi Wezzu.